Pai tiei sants, invezit, al jere dut un lusôr. I egjizians, sintint la lôr vôs, ma cence viodiju in muse, ju clamavin furtunâts, parcè che no pativin chês penis. Ju ringraziavin parcè che, seben che ofindûts par prins, no si svindicavin, e a domandavin perdon di jessi stâts nemîs. Imprin di chês robis tu ur âs dade une colone sflameant, che ju indreçàs par chê strade che no cognossevin, e che ur fasès lûs, ma cence scotâju, tal lôr viaç di glorie. Chei altris si meritavin mo di restâ cence lûs e di jessi presonîrs dal scûr. Lôr che a vevin tignûts sierâts i tiei fîs, che mediant di lôr tu stavis par dâi al mont la lûs de leç, che no si smamìs. Stant che a vevin distinât di copâ i fîs dai sants, e midiant che un sol fi al è stât esponût e salvât, par cjastîc tu ur âs cjolte la sdrume dai lôr fîs, e tu ju âs fats murî ducj insiemi te aghe che e menave vie. Chê gnot i nestris vons le vevin cognossude denant trat, parcè che, savint di sigûr a ce zurament che a vevin crodût, a vessin il cûr content. Il to popul si spietave la salvece dai juscj e la ruvine dai nemîs. Parcè che, come che tu âs cjastiâts i aversaris, cussì tu nus âs puartâts nô, clamantnus cun te. I sants, fîs dai bogns, di scuindon a ufrivin il sacrifici, e ducj insiemi si àn imponude le leç di Diu, che i sants a varessin spartît te stesse misure la lôr fortune e i pericui, cjantant prin lis lauds dai vons. Al faseve revoc il vosarili stonât dai nemîs e si slargjave il lament di chei che a vaivin i lôr fîs. Cu la stesse sentence e jere svindicât insiemi il famei e il paron, e l'om dal popul al pative lis stessis robis dal re. Ducj compagns, mediant di stesse muart, a vevin un disordin di muarts. Di fat i vîs no jerin avonde par soterâju, parcè che, intun batût di voli, la lôr gjernazie plui nobil e je lade in fruç. Chei che no vevin volût crodi a nuie par vie dai stroleghets, a la muart dai prins fîs e a àn confessât che il popul al è fi di Diu. Biel che un cidinôr cuiet al involuçave dutis lis robis, e la gnot e jere a mieç dal so cors, la tô peraule, capodut dal cîl, des sentis reâls, tant che un vuerîr che no si lasse pleâ, si è butade framieç di chê tiere di svinidriment, puartant, tant che spade uçade, il to decret che nol pò tornâ indaûr. Fermade, e à jemplât dut il mont di muart, e tocjave il cîl e e cjaminave su la tiere. Alore ju àn scaturîts siums trements, comparîts a colp, ur son capitadis pôris che no si spietavin. E sgnacâts ca e là mieç muarts, a palesavin la colpe de lôr muart. I lôr siums teribii ju vevin visâts prin, par no che a murissin cence savê il parcè dal lôr tant tribulâ. La prove de muart e à tocjât ancje i juscj, e tal desert al è stât un maçalizi di int. Ma la rabie di Diu no à durât a lunc, parcè che un om cence pecjât al à spesseât a parâju. Puartant lis armis dal so servizi, preiere e incens di espiazion, al à afrontade le rabie di Diu e al à fermât il flagjel, mostrant che al jere to famei. Lui al à vinçude le rabie di Diu, no cu la fuarce dal cuarp, ni cu la potence des armis, ma cu la peraule al à bonât chel che al cjastiave, puartant indenant i zuraments fats ai vons e il pat. Za i muarts si ingrumavin un parsore chel altri, cuant che lui, stant al mieç, al à fermade le rabie e i à taiade la strade viers dai vîfs. Su la lungje tonie al jere il mont intîr. Tal intai de cuatri riis di pieris preziosis, lis gloriis dai vons, e su la corone dal so cjâf la tô maiestât. Denant di chest, il sterminadôr al à cessât, e al à vude teme, parcè che une cerce de rabie di Diu e jere biel che avonde.